vha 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 milamboni vha Buḓeli ḽa manyananga ḽa manyamananga vha ṋewa nga Vho Mudzunga vha tshi khou itela uri vho no lima ha vha ḓo kona u ḓisa madzimba a tshieni. Ee okay zwi amba zwori ḽa nga iṅwe nḓila ḽa milamboni ḽo guma hafhaḽani uri no kuḽa kukhukhu. Houḽa kukhukhu kune vha khou ku vhona hafhaḽa nga fhasi ha kukhukhu kokuḽa ri tshi ri Ri khou tsela fhasi ri khou tsela fhasi ndi hone ri khou ya milamboni. Ndi hone milamboni. Ee asi hezwiḽa ra ṱuwa ra ṱuwa nga si zwo ri hafhaḽa hune vha khou vhona thavhani heiḽa hafhaḽa seli ri khou ri khou huma nga lwo lu no nga thavha lwo ri khei thavha khei thavha vha khou i vhona. Ri tshi khou ya seli hafhaḽa hafhaḽa seli hune vha khou vhona miri i nonga mibomo heiḽa. Heiḽa mibomo ndi ya milamboni ri khou i siela milamboni ri nga nṱha ha lukhukhukhu khezwiḽa ri tshi khou ḓi ya hangei ndi hafhaḽani hune ra ri ndi mademeni muvhundu wa Tshieni. Okay Mademeni hafhaḽa a si zwo ri tshi khou ya phanḓa hangei mara zwezwi ri tshi vho ya phanḓa phanḓa hafhaḽa hune vha khou vhona hu na kuthu ku no khou penya hafhaḽa ndi hone hune ṋamusi havha vha milamboni ri khou lwela ḽeḽo ḽa uri vha khou tshea zwitentsi vha khou dzhia. Uri hu khou wela milamboni zwi tshi khou bva vho kha uri nga hangeini phanḓa ḽi ḽa Tshieni ḽi tshi kanukana na Thononda hangei vha Thononda vho mbo ḓi sendedza mukano vho ngauri mukano u thomani wa hangei dipeni ḽa Thononda vho mbo ḓi u sendedza wa ḓa hafha Mavhiḓani hafha Mufhaṱani vha vho fhira na Mufhaṱani vha vho ḓa huṅwe hu no itiwa Musenzheni okay ndi hayo mafhungo. Okay.